Oras mo ba't ganupan? Parlobe sa hali, dia itu pamangataw ng tao, balituan na bata, na tongtong mamberazor dito na kulang ba't ganupan, mambahan boy kita martupu, marmalas ni uhur, dong ubay na martingat kita ubay sana raja na tarmurmur tanong si malumun, ay maraja siyatar, raja sang nawalo naman. Naihormatan nami, babainang dewan juri pakon haganupan na roh bani panoramon, dia itu pamama tanong nami, bani pertuha mo jadi si malumun, Cek kota pematang siantar, pakon yayasan raja sang nawalo naman. Pemong pada sisi di pidatoku, perlu besahali mo patanda diriku. Boranku ay marapin resinaga, jana amar sikolah SMA gigapes sada pematang raya. Raja sang nawalo damanik, ay maraja na pa sa pulo paton bani raja ulicatar. Jana lang kita hitano si malungun termurmur goran ni raja sang nawalo, tapi das dutar murmur goran ni das subeng kudu riau. Babainang dewan juri no siya ganug beno naroba di panorangon, terlebih mana tading si malungun. Kita hala si malungun, patong tumita marmalas ni urga besara si malungun. Marintehon ni pasok tuan ni bata, panggomgom na tarbarita, janang panggomgom marapentaron janamar pamboto, terlebih main na manadiko na pentaron ni utumang-tongahanda, ay mamarhite walong puda. Babainang dewan juri no siya ganuban, bani panorangon hanang siul padas ko ng tongahta, walong podah rajata, raja sang nawalo siyatar. Podah na parlobe ay paparholong. Raja sang nawalo marhinehon ni pamggomgomini, totabdo marmalas ni urholong ubani na igomgomini. Janay panginduro si ubata parorangon, asibani naman dalang pon holong, kita lang mamilah-milah isinalaw si holonganta. Artini, lang pitaharin na dohor bani na sa daraw tadas na si holonganta. Tapi pahinga raja ay duhita, sila kulita hala si malungun, at ikijabi hita, at inaahapi urjata, as itong-tong mapadalan hita holong ay bagas paururanta. Lang holong si pakula-kula, lang holong mamparhaw, dyan as itong burjumbang. Lobih maaya si holong mamparbahinan, terlobih manapurmurhon tanong ta isi malungun. Kodah na paduahon ay maparhorja. Raja sang nawalo, hasip iya sa halapang gomgom, totab duga bisa halap parhorja. Jangan podah kundo mahubat na nagabihala si malungun. Maningon do iti bagas na marhorja bani guluhon na lawa masukupun bagi-bagi ang perluan perguluhan ta. Jangan salah si malungun, ningon na manghutpun podahon. Alan humbanin na hinanpe, humbani upung ta marhorja doa si boy manggulu. Jangan marhitehon ni ay doa si targora ni si malungun arwan bolon. Jadi teneng, bat na ganuban, as totat maturus kong hita na bani na pasalosehon orjata si ganupari. As itong-tong marsiurupan, halan yang marsiurupan hita na lawa mangududi orjata, tutu boy na bagas na tursa. Janah gabi si marhorja mahitay tanong si malungunon, janah marsiurupan na lawa paturehon si malungun, marhitay arwan bolon. Podah na patuluhon ay mapitor maruhon. Bani panorang sarang raja nawalo manggomgom, hasipiya sa hara raja, tutu bagi do parutolo na dupahon ba na razon ni. Tapi hasipi buhay parutolon tene, nakap di pakai do humaba di manguhurkon na ganupon parutolon ay. Janang ondo humane po dakon raja Rossi das subanta ba di panorang on ba ni ita si malungun, on sa da simbol di bata ay mahabonaro do bona. Ay bonardo ita marite ang huronta, tutu ay do bona ni gabi papitor paruhuranta. Podah na papatkon ay mapakar. Raja sang nawalo na gabi raja, tutu mandopa kon bagi-bagi ni hala na lawa mga gawarazon ni. Tutu maningon do nga gabi sa hala parpakar bani na mandalan kon harazon ni. Isogut pakar, mararki do pak mandopa kon tantangan, bubani ni pangapi bagus na pitor do hita. Pak mandopa kon ahapi tantangan ng bagus na bonardo hita. Jangan pudah kon do matongon hubata, as pakar mahita tarlubi manalaw manjaga, pakon manramot kon tanong ta si malungon. Podah na palimahon ay ma ipamagudang kon. Ipudah kon do maro si hubata ganuban panorangkon, asibani haganuban ni orjakon ros si sagala ni dalan kon hita bani haganub ariarita, asipamagudang kon hita maay hubani hasamanta. Ubani si Badraja kita, sonay mo mga Tuhan ni bata na managpahita, asi boy tumon ni dalan ko hita orjata si gadupari, asi parlobi mapikiri hita tumon, na ijan na boy pa mangodagon hita bani aganup pardalanan ni guluon. Podah na porongkon ay mahot paruburon. Ang busogot mahot paruburon, totuon marparsaoran mahumbani sonahan o uhurta na humbagas at yateta. Bani aganup na dalan kon hita marite holong,
horja, uhur, janah boy pamagodang konhita, totuhot maurta bani haganupan nalaw si dalan kononta. Lambe bimbang, janay bagas na pos mahurta bani na tardalan kondo ganup na surahon hitay bagas malas niuhur, janay bagas pos niuhur, dasdo haganupan na surahon ay. Podang nakapituhon ay maparsi patumbungon. Proses sondahan on, targoran dora si malungon marsi patumbungon bani sa makasoman. Marsi patumbungon di si malungon bani orja adat, marsi patumbungon do bani na marsahap, marsi patumbungon do bani na martamu, marsi patumbungon do may dalan kon si malungon mulai yung bani o punta na inan. Totu, maningon dusan kun hita turus on humaros si bani ginuparta. Podang napawaluhkon ay mapatorsaon horja. Kumbali po dahon, sonahan utungon sa palay dalan kung hita horja maging dotorsa, ulang tanggung-tanggung. Janah banihita si malungun on, bani patorsaon horja, tarida doay marhite bani adat si malungun, maningon ni patorsa doay marhite na madutuk horja. Jadi ubat hagano, taglawin may hasoman ni bagas parlajaran, ibagas na marsikola, maningon dingat mahita bani po na nawalo raja sang nawalukon. Alan yang dudong magoy dalan kung hita on, marhite parlahot ni parsikolahan, tutulang bin margogo do hita na lawa mandas ko na ganup surasura ni hurta asi boy to mon di hita na lawa patunehon tanong kasusuran si malungun. So na mabidata na boy pada sa naay bani panorang on ang godo kasalahan sa boy maalumi na siyam aran ni api bagas na marlajar piaw. May tutuphan nami dong may ben nami sa dugpasa idurong mga poras itaw nitaw toba. Sendo har may horas-horas ihasomani Tuhan tani badata. Horas, horas, horas.